Greetings from Estonia. Have a good listening and have a fun summer. Ilusat suve kõigile. Mike TV poolt. Mina olen Mike ja siin ma nüüd olen Küprosel. Te vaatate Mike TV. Sa võid ka veel. Väga hea, aab selle interneti teed. Tere tulemas laevale. Vardale. Viima jõhti. Selle jõudame kaamerast välja. Levitame, me lähme nüüd peole. Tšauki!